Llegamos a Cajicá. En Bosque Residencial Alcaparros nos espera esta encantadora casa. 182 metros cuadrados construidos y un amplio lote de 412 metros y 4 parqueaderos. Tenemos una cocina funcional, una sala encantadora, un gran comedor y un estudio para tus proyectos. Pero lo que realmente hace especial este hogar es su jardín, un oasis de paz donde podrás disfrutar de la naturaleza. Además, cuenta con una zona de barbecue perfecta para tus reuniones sociales. Desde aquí, la vista a la montaña es simplemente impresionante. No esperes más para descubrir la exclusividad y tranquilidad que esta casa tiene para ofrecerte.